Durum senîn, heyat senîn a? Wellahî heyat bela, şekirê min heye û qelbê min heye û çavê min diêşin û wir hatîye kelamê bawî me tu ewkêm tune ye vêga. Şikir, şikir, bon ti vona hendek nîweşî est ama ta payra wa ti eşkena cade şêrî, he? Ê, wela ew eşkiş Xwedê, ez çim heta ba ewladê xo tê min li vê der, ma ewladê min li vê der kenê. Heyat vercu bine zuar bî yan eka zuar a? Heyata vêga weş axê. La heyat vêga xweş e, Xwedê, hema şuştina dinyayê û ewkê dinyayê vêga heye kurem. Ew çax tune bû. Zazakî vaj, Zazakî vaj. Tu çînê be. Tu eşya çînê be. Ti ça bedelnena kurmancî? Ti kurmancan zewicnayê wa? Na, wellahî dimilîyo zewicnena. Ti çi de? Yanî ti kurmanc, la ti kurmanc. Peki xalê mi, ma vaj ti ser sibê wirişta we. Ti se kena, heta şonî ti se kena, yanî senî? Wellahî şonane xo rê nimajê xo yê di şewî şikir kirinane û ez yanî di nimajê xo şina xo rê nimajê xo cada xo ser nimajê xo dî kerim, hêk nimajê xo yê tavdanî diked û paşê kotane ber şikir xo de. Ê belê law taqet çînî wî de.